Good morning, children. Have you learned the chapter? Good morning. Good morning. Now, today I will start. What is the difference between living and non living according to the characteristic features? Now, according to the cell structure, living organisms are made up of cells, and non living things do not have or lack of cellular structure. Means living things is not made up of cells. Growth. Living things grow in height, weight, size, and volume. Non-living things do not grow. Nutrition. Food is needed for energy and performing life activities. But non-living things do not need any type of nutrition because it is not a living thing. Respiration. Living things breathe and respire to obtain energy. But non-living things do not breathe and do not respire. Movement. Living things are able to move their body parts and the whole body parts from one place to another. But non-living things like houses, buildings, rocks, mountains, hills, they do not move from one place to another. Response. We living beings shows response to various stimuli, and non-living things do not show any response. Reproduction. Living things give birth to more of their kind. Non-living things do not reproduce. Excretion also takes place in human beings. They take out their waste, unwanted materials are excreted from the body. Excretion does not occur in non-living things. Lifespan. Living organisms have a definite lifespan, but non-living things do not definite lifespan. They live for thousands of years. Is that clear to everyone? This is the main difference between living and non-living. So if there will be a question, what is difference between living and non-living, all of you will write it. सब कोई लिख लोगे? Saswat is present. Saswat, are you present? We thus observe that there are many characteristics which make living things different from non-living. Sometimes you may have seen the movement of non-living things like toy train or cloud. कभी कभी आपने देखा होगा नॉन लिविंग थिंग टॉय भी मूव करता है, बादल भी मूव करता है, but that toy train does not move by their own. In that we fit the battery. Non living things may have growth,
For example, clouds may sometimes enlarge their size within minutes. However, these things do not show all the characteristic of living things. अगर सपोज वन कैरेक्टर शो भी करता है तो बाकी कैरेक्टर्स लिविंग थिंग्स वाले शो नहीं करते हैं, इसलिए दे डू नॉट कम इनटू द कैटेगरी ऑफ लिविंग थिंग्स। क्लासिफिकेशन ऑफ लिविंग थिंग्स, हम कैसे क्लासिफाई करेंगे, बांटेंगे लिविंग थिंग्स को डिफरेंट ग्रुप्स में, क्योंकि देयर आर सो मेनी टाइप ऑफ लिविंग थिंग्स आर ऑल अराउंड अस। तो अगर हम उनको ग्रुप में डिवाइड नहीं करेंगे तो सभी के बारे में जानकारी प्राप्त करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। इफ वी आर डिवाइडिंग, सपोज यू पीपल आर स्टूडेंट, 150 स्टूडेंट्स आर इन क्लास 6। अब सब 150 बच्चों को याद रखना इतने पॉसिबल नहीं है, इसलिए वी आर डिवाइडिंग इनटू 6A, 6B and 6C. All the class teachers are different, of different classes. To recognize the 50 children, it is much easier than 150 children. So what we have did there in your class, we have classified into three groups, A, B, C. Like that only in living world also, we classify the living things into different groups so that we have easy to recognize them, to teach them, to know them, and this is why we do classification. Living things are classified into two categories, plants and animals. There are many varieties of animals and plants on the earth, and it is not possible to study each and every plant or animal separately. So, to learn it or study, make it easy study, we therefore classify them only on the basis of their common characters. Classification of plants on the basis of their height, size and shape. Classification of plants on the basis of height, size and shape. On the basis of their height, size and shape, plants can be divided into three categories: herbs, shrubs and trees. Herbs. You also have studied herbs in class 4. Herbs, herbs, trees, climber, creepers. Have you studied? But in this chapter, we will study in more details what are the main characteristics of these herbs, shrubs and trees. Herbs means very small size plant are called herbs. Medium sized plants are called shrubs and very long type plants are called trees. So herbs, mint leaves, पुदीना का पत्ता देखा होगा आपने, धनिया का पत्ता देखा होगा, तो ये सब क्या है? हर्ब्स हैं। जो घास देखा होगा, ये सब हर्ब्स हैं, जो वेरी स्मॉल प्लांट्स दैट ग्रो ऑन द सरफेस ऑफ द अर्थ। एग्जाम्पल हर्ब्स, मिंट लीव, shrub, cotton plant, and trees में neem trees, mango tree, banyan tree. These are very long plant, so these are called trees. Medium size में cotton हुआ, rose हुआ, bougainvillea हुआ. These are shrubs. And tomato plant, mint plant, these are called herbs because they are very small plant and they are found on the surface of the earth. Herbs. Now I will differentiate one by one what is herb, what is shrub and what is trees, and I will give you examples and also the lifespan of particular trees on the basis of their height, size and shape. Herbs. What is herb? Herbs are very small plant. Their height usually about 1 meter, mostly maximum it is 1 meter. They have very soft and green stem.
vegetables, grasses, and many flowering plants are some of the common examples of herbs. Means if you will said what is the difference, what is the definition of herb, you will write herb are very small plant, ranges from few centimeter to 1 meter. They have very soft and green stem. Examples vegetable, grasses, and many flowering plants are the some of the common examples of herbs. Shrubs. Shrubs are medium sized plant means छोटा से थोड़ा बड़ा पौधा medium size usually have height of 1 meter or up to 3 meter. 1 मीटर से 3 मीटर लंबा पौधा. They are bushy in appearance and have a hard woody stem. आपने देखा होगा रोज के पौधे को, बोंगवेलिया के पौधे को, कॉटन के पौधे को, ये हार्ड होते हैं और चारों ओर फैले होते हैं. रात की रानी, बोंगवेलिया, रोज and cotton plants, they have bushy in appearance and have a hard woody stem. Example, रात की रानी, बोंगवेलिया, rose and cotton plants are some of the examples of shrubs plant. Some of the shrubs can attain height up to 6 meter to 8 meter. कुछ कुछ shrubs ऐसे भी हैं जो 6 मीटर से 8 मीटर लंबे पौधे में पाए जाते हैं. Trees. Very long plants are called, or very long and large plants are called trees. They have a strong and woody stems. Neem, peepal, mango, apple trees are the some of the well-known examples of trees. Banana plant is a herb. You all know that banana plant is 3 meter 4 meter long, but still it is a herb because its stem is underground, as in ginger, and trunk consists of leaf bases rolled over one another. पत्ता एक दूसरे के ऊपर लपेटा रहता है स्टेम में, लीफ बेसिस पे, और इसके ट्रंक जो होते हैं पत्तेदार होते हैं. इसी से बनाना को हम हर्ब्स की श्रेणी में रखते हैं. वेरी स्मॉल प्लांट्स आर कॉल्ड herbs, and banana still looking a big plant, it comes into the category of herb. क्लासिफिकेशन, यहाँ तो हम क्लासिफिकेशन हाइट, साइज और वेट के हिसाब से किए. अब वी आर क्लासिफाइंग द प्लांट्स अकॉर्डिंग टू देयर लाइफ स्पैन. कौन सा पौधा कितने साल तक जीता है उसके आधार पे हम उसको डिफरेंट ग्रुप्स में डिवाइड करते हैं. On the basis of their lifespan, plants can be classified into three categories. पौधों को हम तीन भाग में बांटते हैं. Annuals, जो एक साल में एक बार उगता है, biennials 2 बार साल में, और perennials multi times, means वो अपनी जीवन काल में बहुत बार फल देते हैं. They are called perennials. ऐसे पौधे जो एक ही बार अपने लाइफ स्पैन में एक ही बार फ्रूट्स देते हैं, दे आर कॉल्ड एनुअल्स. जो अपने लाइफ स्पैन में दो, व्हाट, क्या बोल रहे हो? ऐसे प्लांट्स जो अपने लाइफ स्पैन में वन टाइम फ्रूट्स बेयर करते हैं, दे आर कॉल्ड एनुअल्स. Those plants which in their lifespan which bears double time or live for 2 seasons, they are called biennials. And the plants which live for many years and produce fruit, they are called perennials.
Now I will discuss about the annuals. Annual plants survive only for one season. Many seasonal flowering plants, vegetables, and crops are some of the examples of annual plants. Means seasonal flower plants, vegetables, and crops are the some of the examples of annual plants. Biennial. Biennial plants live for two seasons. In first year, they have full vegetative growth, and in second year, they bear flowers and fruits. Carrot, radish, and turnip are some of the examples of biennial plants. Again, now perennial plants. Perennial plants live for many years. They produce flower, fruits, and many they produce flower and fruits many times in their lifespan. Suppose example mango, guava, neem are the some of the examples of perennial plants. Now in class also or in question paper in exams, there will be a question regarding herbs, shrubs and trees. Differentiate between any two, either herbs or shrubs, shrubs or trees, or differentiate between three marks question, herbs, shrubs and trees. So you have to write the main definition of three in each column, then what is their lifespan, second one, third examples. What is the examples of herbs, shrubs and trees? Then you will get 3 marks. So you will in your copy you will also differentiate between herbs, shrubs and trees. So all of you understood what I have said? सबको okay. If you have anything, if you do not understand it, then ask me. जहाँ आपको समझ में नहीं आता है, तो आप हमसे बिना झिझक के पूछ सकते हैं कि मुझे मैम ये समझ नहीं आया, एक्सप्लेन मी अगेन. ओके. नाउ क्लासिफिकेशन. तो आज इतना ही रहने दें, इसी को एक बार फिर रिवाइज कर दें कि आगे ऐसी रिवाइज और रिवाइज कर देना इसी को. अच्छा. Okay, all of you listen it carefully. I am revising the same thing again. Difference between, okay, now all of you put your microphone off. Difference between living and non-living according to the main characteristic features. According to the cellular structure, living things, you all know I have told you that living things is made up of cells. हमारा शरीर क्या का बना हुआ है? सेल्स का. चाहे वो आदमी हो, इंसान हो या जानवर हो या पौधे हो, सभी लिविंग थिंग्स आर मेड अप ऑफ सेल्स. नॉन लिविंग थिंग्स आर नॉट मेड अप ऑफ सेल्स. ओके, क्लियर? नाउ ग्रोथ. लिविंग थिंग्स ग्रो इन हाइट. देखते हैं आप जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ रही है, आपका हाइट भी बढ़ रहा है, वेट भी बढ़ रहा है और वॉल्यूम भी बढ़ रहा है. मीन्स आपका शरीर पहले पतला दुबला था, अब मोटा हो रहा है. तो जैसे जैसे आप ग्रो करेंगे, आपका हाइट, वेट और साइज भी इंक्रीज करता जाएगा. बट नॉन लिविंग थिंग्स डू नॉट रिक्वायर और डू नॉट हैव एनी टाइप ऑफ ग्रोथ. वो चूंकि नॉन लिविंग थिंग्स है, इसमें किसी प्रकार का बढ़ोतरी या ग्रोथ नहीं होता है. न्यूट्रिशन.
क्योंकि हम ग्रो कर रहे हैं, बड़े हो रहे हैं, तो हमको बड़े होने के लिए एनर्जी चाहिए, ग्रोथ के लिए। तो उसके लिए हमको क्या चाहिए? भोजन चाहिए। सो न्यूट्रिशन, food is needed for energy and performing all life activities. हमको ग्रो करना है, बहुत सारे एक्टिविटीज को परफॉर्म करना है। इसके लिए हमको क्या चाहिए? एनर्जी चाहिए। और एनर्जी कहाँ से हमको मिलती है? फ्यूल से। और दैट फ्यूल इज एक्ट एज अ फूड। You have studied the fuel chapter in class 5, and you all have that food, okay, food act as a fuel of our body. तो जब हम भोजन खाएंगे तभी तो हमको एनर्जी मिलेगी, एंड वी विल परफॉर्म डिफरेंट एक्टिविटीज ऑफ आवर लाइफ। But living things do not require any type of nutrition because living things do not perform any activity of their life. Now respiration. लिविंग थिंग्स ब्रीथ, हम जिंदा लेने के लिए सांस लेते हैं। एंड ब्रीदिंग इज द प्रोसेस विच यस्टरडे आल्सो आई हैव टॉट यू दैट लिविंग इज अ प्रोसेस। लिविंग एक ऐसा प्रोसेस है जो जन्म के साथ शुरू होता है एंड एंड्स विथ आवर डेथ। So we all living things breathe and respire to obtain energy. Non-living things do not breathe. Movement. Our hand, body, all parts move from one way or from one direction to the another. Whole body parts move from one place to another. But non-living things do not move unless some external force work। और सपोज मकान टूटेगा तभी वो टूटेगा जब हम उसको हथौड़ा से तोड़ेंगे। भूकंप आ जाएगी, बाढ़ आ जाएगी, natural disaster will occur, then it will break or move from one place to another. Now response. Living things shows response to various stimuli and non-living things do not। क्योंकि उसमें जान ही नहीं है नॉन लिविंग में, तो वो रिस्पॉन्स क्या दिखाएगा कि उसको अच्छा लग रहा है, खराब लग रहा है, टीज हो रहा है, so that they are not responding। Reproduction. We are human beings, animals reproduce same of our kind to gain the species। अपनी जाति को बढ़ाने के लिए जो हम फंक्शन करते हैं, that process is known as reproduction, and non-living things do not reproduce। Excretion. We are taking food and the food materials, and the essential part is absorbed by our body and waste is collected inside our body, and time to time it is excreted from our body in the form of urine and feces, and for that process excretory system is required। So there is an excretory system found in our body to excrete the waste material. Suppose if we are taking out urine, then there is a part which excretes urine. Our skin is a surface to excrete the urea in the form of sweat, and feces you have the anal. So to excrete the waste material from our body, Om Tripathi, please keep your microphone off. So there are some systems to excrete the waste from the body. But in non-living things, there are no such system for the excretion. Lifespan. Living things have a definite lifespan. In each and every living things, there are different lifespan for their survival, but non-living things do not have a definite lifespan. All of you clear?
All, what is the difference? Oh, very good. Now, okay, now anyone who will answer what is the difference between living and non-living? Of cells and non-living things are lack of cellular structures. Living things grow in height, size, and volume, and non-living have no growth. Okay, very good. Now, I will I will do the classification of living things. Classification: living things are classified into two categories, plants and animals. There are many varieties of animals and plants on the earth, and it is not possible to study each of and every plant or animal separately. So, to know them, it is essential to classify them only on the basis of their common characters. इस पृथ्वी पे बहुत सारे जीव जंतु हैं, प्लांट्स और एनिमल्स हैं। सभी के बारे में जान पाना, उनके बारे में स्टडी करना, इट इज क्वाइट डिफिकल्ट। पढ़ाई करना बहुत मुश्किल होगा। तो उनके कैरेक्टर्स के अनुसार उनको हम डिफरेंट ग्रुप्स में बांट देते हैं ताकि पढ़ने में आसानी हो। सपोज आपके क्लास में 6 में तीनों सेक्शन मिला के 150 स्टूडेंट्स हैं। अगर ये 150 बच्चे एक ही क्लास में रहते तो क्या एक टीचर को पढ़ा पाना आसान होता? नहीं होता। तो इसके लिए वी हैव डिवाइडेड इनटू डिफरेंट ग्रुप्स और सेक्शंस। उनको हम डिफरेंट सेक्शंस में बांट गए हैं और वी हैव क्रिएटेड अ क्लास टीचर फॉर ईच सेक्शन so that they can recognize them, they can treat them in a better way. In same way here, the plants and animals have also categorized into different groups, so it should be easier to recognize them, to classify them and to know them about their particular plant and their common features. So have you understood this? Classif classification. Now I am now I am classifying the plants according to the basis of height, size and shape. अब हम प्लांट्स को उनके हाइट, साइज और वेट के शेप के अनुसार उनको डिवाइड करते हैं कि कौन छोटे साइज के पौधे को हम हर्ब्स कहते हैं, बीच वाले मीडियम साइज के प्लांट को हम श्रब्स कहते हैं इन कॉमन लैंग्वेज, एंड इन बड़े साइज के पौधे को वी आर टेलिंग देम ट्रीज. So we have divided into three groups according to their height, shape and size, and each of have got the common examples. Now students, I am telling you about the herbs. What is herbs? Herbs are very small plants. आप देखते होंगे आसपास बहुत छोटे छोटे पौधे जैसे धनिया का पौधा, पुदीना का पत्ता, grass. These comes into the groups of herbs and their height range from a few centimeter to 1 meter. इसकी लंबाई कुछ सेंटीमीटर से एक मोस्टली up to 1 meter, and they have soft and green stem. वो बहुत मुलायम होगा और soft stem होंगे. Vegetables are the examples of herbs, grasses, and many other flowering plants are the some of the common examples of herbs. So, very small plants come into the category of herbs, and medium-sized plants come into the category of shrubs. Shrubs are medium-sized plant, usually having height of 1 meter to 3 meter. They are bushy in appearance and having a hard woody stem.
Rat ki Rani, Bongvelia, rose and cotton plants are some of the examples of well-known shrubs. You all know that just now I have told you what is the difference between herbs, shrubs and trees. So you will first point you will write the definition of herb or what is shrub according to their size, what is shrub and what is trees. Now the second point is whether it is soft, strong, woody. Then give two examples of each. Now suppose you are giving the two examples of herbs, mint flower, mint plant and grasses, two shrubs, cotton and rose plant, and two trees, neem tree, mango tree, banyan tree. These are the common examples of trees. Now, shrubs are medium-sized plants usually having height of 1 meter to about 3 meters. They are bushy in appearance, झाड़ी जैसा होगा, and having hard woody stem. रात की रानी, Bongvelia, rose, and cotton plants are some of the well-known examples of shrubs. There are some shrubs that can attain height of 6 meter to 8 meter. Trees. Trees. What are trees? Trees are tall and large plants. They have strong and woody stems. Neem, peepal, mango, and apple trees are some of the well-known examples of trees. Banana plant is a herb, although it is also tall as a tree. This is because the stem is underground as in ginger and trunk consists of leaf bases rolled one over another. So this was about herbs, shrubs and trees, and you all know that on the basis of their height, weight and size, plants are categorized into three groups: herbs, shrubs and trees. Now on the basis of लाइफस्पैन उनके जीवन काल और अवधि के अनुसार प्लांट्स को हम थ्री ग्रुप्स में बांटे हैं दैट आर एनुअल, बाइनियल एंड पेरेनियल। एनुअल्स ऐसे पौधे हैं जो कि एक सीजन के लिए ही सरवाइव करते हैं। बाइनियल्स ऐसे पौधे हैं जो दो सीजन तक रहते हैं और सरवाइव करते हैं। और पेरेनियल्स ऐसे पौधे हैं जो अपने जीवन में बहुत साल जीवित रहते हैं और बहुत सारे फल और फूल हमको प्रोवाइड करते हैं। Now I am discussing you classification of the basis of lifespan. Plants are categorized into three categories: annuals, biennials and perennials. Annuals. These plants survive only for one season. Many seasonal flowering plants, vegetables and crop are the some examples. And one of the common example is pea plant. It is a example of annuals plant. आप देखते हैं साल में मटर एक ही बार जाड़े के मौसम में मटर निकलता है और फिर मटर देने के बाद पौधा क्या होता है, सूख जाता है। Now biennials. These plants live for two seasons. In first year, they have full vegetative growth and in मतलब वो पौधा पूरी तरह से growth करता है and in second year they bear flowers and fruits जैसे carrot, radish, turnip are some of the examples of biennial plants.
Perennial plants. These plants live for many years. They produce flower and fruits many times in their lifetime. जैसे आम देखते हैं, एक आम का पौधा लगाते हैं, 50 साल तक वो, 20 साल, 25 साल, 50 साल तक वो हमको आम कटहल खिलाते रहता है। अमरूद भी कितने साल तक हमको अमरूद देता है। नीम are the some of the common examples of perennial plants. So, have you understood all of you nicely? सभी सबको वेरी गुड प्लान। अच्छे, अब आप देखिए, all of you have got the book. सबने सबने किताब खरीद लिया? तो आप पौधों का लिस्ट बनाएंगे, जैसे कॉमन प्लांट्स का जो आपके आसपास दिखाई देते हैं, और फिर उसको लिखेंगे कि आइदर इट इज हर्ब्स, श्रब्स और ट्री। फिर उसको डिफरेंशिएट करेंगे कि क्या वो एनुअल है कि बाइनियल है कि पेरेनियल है, फिर फ्लावरिंग है कि नॉन फ्लावरिंग प्लांट है। ऐसा एक चार्ट बनाएंगे। और इफ यू हैव बुक, तो आपके बुक में एक्टिविटी 5 दिया हुआ है, और उसको आप 5 को लिखेंगे और देखेंगे, बनाएंगे, और उसमें मेंशन करेंगे नेम ऑफ द प्लांट। फिर उनको कैटेगरी करेंगे कि हर्ब्स हैं कि श्रब्स हैं कि ट्री हैं, फिर एनुअल्स हैं कि बाइनियल्स हैं कि पेरेनियल्स हैं। इस एक्टिविटी को आप नोटबुक में करेंगे। ओके, पेज नंबर 111। 111। ओके, बोलो क्या? कौन बोल रहे? ओम त्रिपाठी? वो ऐड करेंगे, आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप में नंबर सेंड करके अपना नाम लिख के भेज दीजिए, तब ऐड होगा। ओके, नाउ today I am now starting on classification on basis of flowers. कौन से पौधे कैसा फ्लावर्स देते हैं, उनके बेसिस के आधार पे, उनके बेसिस के आधार पे हम उनको क्लासिफाई करते हैं। सो देयर आर नंबर ऑफ प्लांट्स ऑन द अर्थ। सम प्लांट्स, कुछ ऐसे फूल होते हैं, पौधे होते हैं जिसमें आप देखते हैं फूल निकलते हैं। कुछ ऐसे पौधे होते हैं जो फूल नहीं देते हैं। तो उनके आधार पे कि कौन फ्लावर देते हैं, कौन फ्लावर नहीं देते हैं, उनके आधार पर भी हम पौधे को डिफरेंट ग्रुप्स में बांटते हैं। There are number of plants on the earth. Some plants bear flowers while others do not bear flowers. Plant which bear flowers are called flowering plants. जो पौधे फूल देते हैं उनको फ्लावरिंग प्लांट्स कहते हैं। जो पौधे फूल नहीं देते हैं उनको हम नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स बोलते हैं। तो फ्लावरिंग प्लांट्स का एग्जाम्पल मैंगो, आप देखते हैं फल निकलने के पहले आम में मंजर निकलते हैं, वो उसका फ्लावर है। नीम में भी निकलते हैं, रोज में भी निकलते हैं, सनफ्लावर, ग्रासेस आर सम ऑफ द एग्जाम्पल्स ऑफ फ्लावरिंग प्लांट। लेकिन कुछ ऐसे भी प्लांट्स होते हैं जो नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं, जिसमें फ्लावर्स नहीं निकलते हैं। दे आर एल्गी, mosses, mushroom, and fern are the examples of non-flowering plants. तो आपको डिफरेंशिएट पूछा जाता सकता है, व्हाट इज डिफरेंस बिटवीन फ्लावरिंग प्लांट एंड नॉन फ्लावरिंग प्लांट। तो आप क्या लिखेंगे? प्लांट विच बियर फ्लावर्स आर कॉल्ड फ्लावरिंग प्लांट। सेकेंड में एग्जाम्पल्स देंगे मैंगो और नीम। उसी non-flowering plants, plants which do not bear flowers are called non-flowering plants. Example, algae and mosses.
Clear, all of you? Now, okay. Come to page number 119. Take out your book and open page 119. Now come to fill in the blanks. Plants, animals, and human beings are collectively known as. Who said? Very good. Living things. Amoeba is a dash organism. Yesterday, absolutely unicellular. Uni means one. Unicellular organism means one cell organism. The process used by plants to synthesize their own food is known as. Very good. All living organisms respond to various kinds of stimuli. Dash is a very small plant. Very good. You all have. Okay. Now, question B. Write true or false for the following statement. Amoeba is a plant. True or false? False. Living, okay. Living organisms exhibit many variations due to their habitats and habits. Many non-living things can be molded in different forms or shapes. जो तो आप देखते हैं मिट्टी को आप जैसा शेप और साइज देते हैं वैसा बदल जाता है. So non-living things have all living things die. True. Lotus is an example of hydrophyte. Invertebrates do not possess a backbone. चलिए आप go, okay, and all of you learn this chapter what I have taught you today and write the fill in the blank and true or false in your notebook, and also the differentiate between, listen, write the differentiate between herbs, shrubs and trees. Also write the differentiate between annuals, biennials and perennials plants. Okay? कौन बोला व्हाट्सएप पे सेंड करने? Who said? अभिनव हम तुम्हारी खबर लेते हैं आने पे. What I have said, each and everything will not be sent on your WhatsApp group. आपको पढ़ा रहे हैं जो प्रॉब्लम है you can ask me. अब एक एक डिफाइन हम WhatsApp पे भेजेंगे. तुम क्या करोगे? If you have any problem, ask me. I will send the fill in the blanks true false on your WhatsApp group and all of you will note it down in your classwork copy. Okay, bye. Have a good day.